Theding don atum anta, pen itum kachinghon kadokave, hori chinghon don atum ta horbong nangkipu ajai me kong le, itum kadokave ta cherap dun ding na. Hello. Ke pangcheng na. Te pu atum, Chinthong Rongkhang alin dokpo pen, Chinthong alin dokpo, lin dok bangkethom. Lapen CEM, EM, MP, MLA, akethe, akeding, longri, longpa, sorkari, sorkarman, rong asar, rup asar, khetri, montri, longki, longsar, dak kachetong radet, honghari amei along nangchetongdun radet, arnam pharo atum, itum, arnam ahai keme le Hemphu Recho pen pata manang de. Oi puthe kangtang, oi pithe kangtang, oi sum kangtang, oi suai kangtang, oi men kangtang, oi mun kangtang, oi sum krokre, oi suai krokre, oi chithe bongme, oi chithe rime, sareng nang achithe, saru nang achithe, thume nang achithe, thulok nang achithe, sokeli sokajok, mo chiki mo chinghum chithe bongme. Perthe kim da jakong, mindar kim da jakong, nihang koi phak jakong, nihang koi phak jakong, chiklo tur dak adak, ani tur dak adak, pini honghari arat paser, dak paser, pranai, dak arna. Pini, alo sera bokong aso bong ai sore nai sore nai so. Pini na pok alo na phek alo chiluki chiluki na thaba ta pini sotha tha botha tha. La Karbi Honghari atum along pen. Pini la Honghari arat. Paser dak paser phat nangji. Sosa mosa deno deno. Chingkrin chingchap kebe kesin. Arni arni se dak se phin nangji. Dek arna mo. Netum keklem aling dam aling ta tikuk temang nangpidun longle. Nang nangrai dunnon nangkom dunnon. Ha songsar bangsar pen nang perthe nang lang dunnon mina nang lang dunnon. Netum keklem ne kedam nangji aphan dek arna ho. Jari chalong pakhini. Te, ana kipu ke tonsar bo. Te pu, methang methang adim aklong chini nang ase Honghari, achethe pading nang masi batai si Honghari, slogan hang sina. Oh. Honghari achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Honghari achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Honghari achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Team Karbi Anglong achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Tuliram Ronghang achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Honghari achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Oh, choi po. Si, la, methang methang adim aklong chini pen la, lo bang ta chepon pen chini ri do. Karbi Recho pen chenglok. Manpeng kedo, longri abe, longpat abe, anparta, itum kachepapon, itum alui sarpo, man kethenei, itum kachinghon-nei, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok, itum along MP akehai do pen MLA pen chenglok dak rat det kedo itum ta, itum labangso horbong arnam kipu ajai mek along nangtum nangcherapdun thek apot nelitum ahin pen ning kangsam kardom pajirlo. Te non abangke itum lapu la ari ak, nelitum ari ak en dak asapso kangni adim dolang. Si la nangkevangbom akorte ingjir atum, Honghari dhorom kachinghon akorte ingjir atum nangtum aphan kapanongpi anghoi do. Lasi la ar-e nangtum kevang pen nangtum methang methang aser anghoi along nangchingni aphansi nelitum ahin pen chiningri pon-iklo. Lasi mei ke